No nii, oleme jõudnud Lätti. Tegemist on meil siis viimase Baltikumi ja Eesti meistrivõistluste etapiga. Praegu sõidab FIA, mis see üldse on? See on põhimõtteliselt maailmameistrivõistlused, kus on siis igalt poolt maailmast inimesed tulnud. Vahepeal peale kulvilohku on meil olnud 2 võistlust, siinsamas Riias Vičketlis ja samuti ka Kehalas. Need ei ole olnud just kõige paremad võistlused meie jaoks, et seal Vičketlis tegime top 32 tandemi ära, kus saime võidu, siis läksime jälle Sirbaga kokku. Kogu aeg ainult temaga sõidamegi. Sirbaga siis esimeses sõidus tuli One More Time, teises sõidus me tegime mõlemad tagavigu. Tema küll sõitis seina, minul oli siuke sirgemapoolne lugu seal taga, aga liitu liidi pealt tema võitis, nii et sealt läksime siis top 16 koju. Kehalas saime kvalifikatsioonis teise koha, siis läksime top 8 tandemit sõitma, esimene tandem saime üldse by run'i, läksime Karel Piiraja vastu ja kuna olud olid äärmiselt keerulised, oli meil nii märg kui ka kuiv, siis tegin mina kohe eessõidus vea, mis siis saigi otsustavaks meie tandemsõidus, nii et sealt võitis Karel Piiraja. Edetabelis oleme me hetkel Eesti meistrivõistluses teised, veel ei ole midagi kaotatud ja võidetud. Baltikumis oleme 4. Seal saame veel samuti ilusti tõusta, et punktivahed ei ole suured, nii et see nädalavahetus selgub meie jaoks kõik, kus me hooaja lõpetame. Tegemist on meil siis Pikerniki radaga, peaaegu nagu Driftmastersi rada, ainult et lõpus meil seina asemel on veel üks poole vahetus, mis meil veel vahepeal muutus on toimunud. Oleme pannud siia suure spoileri, vaatame trennides, kas see tekitab meile liiga palju downforce'i ja saame ilusti sõita või mitte. Aga Driftmastersi mehed näiteks võtavad neid alati ära. Täna on meil siis ainult 2-tunnine trenn, homme elame me omadele kaasa siin, aga pühapäeval on meil kogu programm. See on siis nii trennid, kvalifikatsioonid kui ka tandemid. Nii et pühapäevaga 1 päeva sees selgub kõik. Auto läheb soojaks praegu, uued esirehvid all, vanad olid täitsa kulunud. FIA-l sai kvalifikatsioon läbi ja tänu sellele tähendab, et kohe-kohe saame meie trenni minna, nii et näeme rajal. 6-7. Päris hirmus oli. Esimeses kurvis või? Ma räägin, mul oli siuke andrestiiri seal eeskurvis, et eemalt ikka rõvedalt ära. Tulime siia oma uhke suure tiivaga, kuid mis sai tõsiasjaks, siis nagu ka Driftmastersil on näha, siis Riia etapiks kaovad tiivad autode küljest ära, et ilge alajuhitavus oli esimeses kurvis ja ilmselt see oli ka selle tiiva pärast, et selle hoo peal, mis siin esimeses kurvis on, tekitab see juba nii palju downforce'i, proovime nüüd ilma ja vast on parem. Nägime reklaami, et siin on jõusaal. No jõusaal on pirakas, aga mõtlesime, et kasutame siis tasuta võimalusi ikka ära siin toredas hotellikeses. Pilates, sa istud mulle väga tagant vaates, sütib lekidesse ruum. I want you in my room, boom, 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 boom. Imeline poos, Pilates, sa istud mulle väga tagant vaates, sütib lekidesse ruum. I want you in my room, boom, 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 boom. Morning. Mis me teeme, poisid, Jacuzis. Hommikune sauna on jacuzzi, sest et õhtule ei pakuta sauna. Hombaklaad! Opa! No, poisid. Nüüd oleme meiegi. Vaat seda poeg. Enam ilusamaks ei saa lihtsalt asi minna.
Kuna meil on siis täna vaba päev, siis hommikul käisime mõnusalt saunas, jacuzis, eile tegime väikse jõusaali ringi ka, nagu te nägite. Ja nüüd elame siis FIA sõitjatele kaasa ja vaatame, äkki saab midagi kõrva tahasid sõidust ka panna. No nii, käes on pühapäev, ilm on selline sombune, ilmadada lubab, et hakkab sadama, praegu veel on kuiv rada, aga kui hakkab sadama, siis see muutub väga kiiresti, nii et eks me näe, millega me lõpuks siin võistlusosa sõidame. Koosolekul on käidud, auto on soe ja et kell ongi selline, et hakkabki mul trenn pihta, nii et ma pean startini minema, nii et davai. We have problems and we need to fix them. Too oleks täiesti lukku. Kas ta läheb nüüd siia peale või? Trenn algas kuivaga, tegin esimese ringi, väga mõnus oli, spotter ka kiitis, tunne oli endal ka väga hea. Tegin ühe chase'i ka, seal juba, kuna terve aeg oli õrnalt tiputanud, siis seal chase'is juba tundsid, mõnes kohas oli vähem pidamist, aga ei olnud veel märg ja kolmas ring ja oligi märg. Sain ühe vihmaringi ära sõita, siis mul endas taas kord see vana hea Geneka rihm ja siis sõitsin ka natukene rajalt välja, aga õnneks seinani ma jõudnud, selle osa suutsin ära päästa ja nüüd peabki neid vihmaseid märgu kvalifikatsiooni ringe ootama. First qualifying run for Team Oscar Karl, of course, really important event for him as well. I don't know where he stands in the Estonian standings, but should be pretty high up. A bit of a safe first corner, but gets to that outside zone in the end. And he's fourth in the Baltic Championship right now. He is trying to get to that outside zone right now, doing really well. The Estonian driver trying to get to all the outside zones, and now the tricky part has to keep it together, and he does it really well with his beautiful Toyota GT86. So doing a good job, Team Oscar Karl keeping it together up until the end, so should be a solid points. 62 või 4 või midagi, aga ilgelt palju nulle, et kõik teevad spinne ääres, sest need rajaolud on ebanormaalsed, et praegu esimeses sõiduks oligi ülesanne lihtsalt mingid punktid tuua, sest et kindlasti saab ainult punktid juba sees, kuna nulle on lihtsalt nii palju, et nüüd teine sõit saab minna nagu mingeid veidi paremaid punkte püüdma, aga vähemalt nüüd on nii-öelda kindel all, et sõidame kindlasti ka tandemeid. We continue with Team Oscar Karl in his second run, initiating aggressively there, driving to the first turn on the outside of the track, doing a solid job there. Team Oscar Karl, great transition there, keeping it together, putting that pedal through the floor, just hitting the rev limiter, and we can hear him trying to figure out how to do the second run, playing around with the throttle there, transitioning again, and going to that last section of the track, transitioning there, going through the tricky funnel, and finishing his run, Team Oscar Karl. No nii, kaalid sõidetud, olime 879 punktiga. Ma isiklikult olen rahul, et olud olid ikkagi pigem kehvad. Oleks võib-olla tahtnud Bayranni kohe esimeses saada, aga esimesena me lähme ukrainlase Arturiga kokku, kellel on samuti GT86, nii et vaata, mis top 32 saab. Let's see how they do on their first run, and here we go. Team Oscar Karl leading Kavrilenko not too far back there, trying to catch up on Team Oscar Karl, struggling there on the transition. Kavrilenko a bit
further there at the back. We can see Oscar Karl's car. See Oscar Karl just riding that curve, that slippery curve, but still keeping it all together. Driving through that big puddle there. Pavlenko still trying to keep up and going really wide here, losing a lot of speed for both drivers, and they finish their run. Pavlenko will try to do a solid run if he wants to keep up his chances. And Oscar Karl is really close. I would say too close even, but yeah, he tries to put on some pressure on the Ukrainian driver because it's not over until it's over. And right now Oscar Karl is in a bit of a difficult position, but he keeps it somehow sideways on the chase and almost spinning out there with big angle. Pavlenko Karl is coming back there at the Ukrainian driver and over the finish line side by side. What a dramatic run. And advancing on to top 16 is Siim Oskar Karl. Estonia gets the win and advances on without faults in his runs. Siim Oskar Karl, so congrats to him. Esimene tandem võidetud, esimene sõitsin ees, andsin endast nii palju kui suutsin, aga ei hakanud samas üle ka pingutama. Tegin sõidu ära, spotter ütles Kaspar, et hoia natukene distantsi, et ta ei olnud väga lähedal. Ja siis ma hoidsingi natukene distantsi ja sai sealt võidu ära, nii et ootame nüüd järgmist sõitu Nasseri vastu. Saw them yesterday already and they are ready to fight for the podium again. Siim Oskar Karl initiating here sideways. Nasser already on the door of Siim Oskar Karl. He has a room to do the transition. He's almost in front of Siim Oskar Karl. What a close tandem run. We can see Siim Oskar Karl doing a nice job on his lead run. Nasser Al-Karbali chasing him like crazy as door-to-door drifting through all the cold doors, and Nasser Al-Karbali just laughing at this. Wow, what a great run here by both drivers, Siim Oskar Karl and Nasser Al-Karbali. Ta tundsid seda inetut veega-aegselt oma küljes, et ta tegi 2 väikest pida, aga mitte midagi erilist. Ja sul oli üks kast oli ees kaugel. Ehk siis praegu ei jää meil muud midagi üle, kui tee fantastiline Siim Oskar hääle tagasõit ja sõida läbi ukse. Kokku lepitud. Going side by side and good initiation, really side by side from the corner. Siim Oskar Karl knows he has to put on pressure on the driver from Salvador. Nice transition by Nasser. Siim Oskar Karl is getting side by side, just a few centimeters between the two cars as Nasser is spinning out in the lead position. Nasser Al-Karbali making a big mistake there in the first corner as Siim Oskar Karl is coming through the end of the track and unfortunately a bit pushing it over the limit. Nasser against the grandstands and he knows that it was for sure his mistake as Siim Oskar Karl is finishing the run. And the winner in this battle is Siim Oskar Karl. Gets the win. Estonia advances on. Thank you Nasser, great show from you and it was amazing chase there. So Top 16 samuti sõidetud Nasseri vastu. Eessõidu tegin ära, taaskord suht enam-vähem. Peale seda oli chase, viskasin esimest kurjus ennast jumala lähedale. Peale poole vahetust vaatasin, et tal oli hoogu päris palju ja nurk päris suur, aga ma olin veel valmis ja vaatasin, kui läks spinnile ära, siis sõitsin tast mööda ja proovisin veel ringi lõpuni sõita, et vaadata, mis pidamine seal tagapool on, et lisatrenni ring peaaegu. Ja järgmisena ongi jälle Tsirba, mis see on nüüd 4. kord see aasta, et noh, veab mul ikka, mul see vedamine, no sellega mul hästi. And they are ready. Tsirba leading, Siim Oskar Karl chasing. Let's see how they do. They are approaching closer and closer to initiation zone. Tsirba leading, Siim Oskar Karl chasing, then initiating early. And Siim Oskar Karl is really close to Benediktas Tsirba. Tsirba doing a nice job on his lead run there. A little slow transition there by Tsirba, but Siim Oskar Karl is just pushing Benediktas Tsirba. Pushing him further on. Nice transition there by Benediktas Tsirba. Siim Oskar Karl not afraid to go all in there. What a nice proximity there. And Siim Oskar Karl is chasing Benediktas Tsirba. Their final transition and the run is done for both drivers. Hea töö. Tsirba tegi esimeses kurvis, tegi vea, et proovime selle uute liidi teha. Teist oli väga viisaks. Aitäh, davai! Siim Oskar Karl out front. How aggressive will be Benediktas Tsirba? We see he is
right behind Team Oscar Karl as they go into initiation. Side by side, both drivers are almost touching, no distance between them. Team Oscar Karl with a good transition there. Benediktas Čirva side by side, maintaining that angle there. Nicely, beautifully done. A bit of mistake making here and there from both, but still maintaining side by side. Nice fluidity from both drivers. Last corner almost touching on that transition, but side by side up until the end. What a run there. So it's one more time from one judge. What's it gonna be? It's one more time, we go once again. Lähme proovime ühe korra veel paremini. Let's go, Čirva out front, Karl chasing, really nice one more time battle between the two drivers, good initiation by both, really close proximity through the first corner as they come to their first transition, really wide line, big angle by Čirva, and it's a spin out for Team Oscar Karl, unfortunately a big mistake for him. And the winner in this battle is Benediktas Čirva. ilus töö. Õnneks meil on auto terve, mootor kestis. Poiss sai enam-vähem juba mingi kogemus. No nii, top 8 sõidetud. Esimene battle saime siis one more time'i. Läksime siis uuesti ja esimesena Chase'is siis läksin tegema väga ägedat sõitu, sõitsin esimene kurvi lähedal ära, tegin hea poole vahetuse, sukelsin ilusti lähedale, aga kuna seal täpselt tuleb libe koht, kus kõik lasevad gaasi lahti, siis talle siis seda samuti, siis ma hakkasin talle väga suur hooga sisse sõitma, mille peale ma pidin pidurdama ja tänu sellele tegingi spinni. Mõtlesin äkki Čirva teeb veel mõne vea, aga sellised mehed väga tihti vigu ei tee. Eesti meistritiitel jäi ainult mõne punkti kaugusele, ma sain aru. Sellega me hooaja ära lõpetamegi. Järgmine aasta ei tea veel, mida täpselt sõidame, eks seda otsustab talvel ja ma usun samuti, et talvel teeme ka mingeid ägedaid videoisi, et ei piirdu see asi ainult suvehooajaga. Keda veel tänada tahan, on sponsorid, kes on õla pannud see aasta alla. Loodame, et järgmine aasta samuti. Ilma nendeta ei saaks me üldsegi sõita ja siin võidelda Driftmastersi sõitjatega, nii et suur tänu neile. Ja teine, kes on väga tähtis, on tiim Fredi kaamera taga, Harri, kes vaatab, et alati oleks boksis kõik asjad olemas, rehvid vahetad värki ja põhiboss, näed, ta juba tegutseb. Tänu temale on meil üldse auto, millega siin konkurentsis püsida, nii et sellega ongi meil 2025 aasta hooaeg läbi. Näeme juba varsti. Tšau!